July ita atawin idinagawin ni Helen manipod Dubai. Nagsakit gaputi bilang nga overwork kas domestic helper. Kas kanyak asarkit narigat matlang. Kin ti dati na uding amin sarkit. Kasla na pati na trauma nak sir. Ta almost na kuanak pa sir natakawan na mo lang. So nga ti kwa mo sir nagpatulong ak ti uwa. Da nun makaawid na. Apay nagsakit kayo dyan mo? When sir na overwork na lang ti trabaho. Itangal daw, karaman ni Helen, ganiti returning OFW ng imawat ti livelihood assistance sa 20,000 pesos, ken medical assistance sa 10,000 pesos, itinaiway the distribution ti financial assistance, manipuli ti Overseas Workers Welfare Administration when OWA. O panapulog at talo ti bilang di returning OFWs, ken digiti OFW dependents, a beneficiaryo di tagdudong programa ti ahensya, ken umabot ti 791,000 pesos ti pakabuklan ni paay. Yung una kat jay reintegration program ni OWA. First is the special livelihood program para kadagiti OFWs nga nalpas iti kontratada kat kayat dameten nga ag for good. Ditoy probinsya tayo ti Abra tapno kasta kat makapiling damet iti family da. Sumaro no kat daytoy balik Pinas balik hanap buhay program. So daytoy nga program kat for those OFWs nga haan nga nalpas iti kontratada napaawid da gaputa some of them kat nagsakit da, di daduma kat nadisgrasya da iti balasiw taaw during di pa nagtrabaho da, daduma kanya da kat maltreated and mistreated, ken daduma kanya da kat very traumatic di napasarandamet nga experience kadagiti amo da idi aday di balasiw taaw. So iti may katlo, daytoy MOI 11 tayo. So daytoy MOI 11 tayo, daytoy matkat emergency assistance para kadagitoy OFWs nga dagiti family da kat umay iti opisina mi gaputa ti tumawag iti family da nga mamalmaltrato da haanda nga mangmangan. Sumaro no kat daytoy WAP medical assistance. Sumaro no daytoy bereavement assistance ni OFW gaminen kat napanen iti sabaling nga biag natayen ni OFW. So inactive gaminen po jay OWA membership ni OFW, so nga bereavement assistance lang po iti na-receive ni dependent ng assistance. And lastly, daytoy insurance tayo po. So kas ko nakarutatay, no ni OFW kot active di OWA membership na idinatay, so no ti cost of death na kumakat natural 120,000, no mati cost of death na kat accident 220,000 mati ma-receive na. Dakil nga panagyaman mi unay sir, dito nga impaayo kada kami barang may tulong ti pamilya sir. Karaman pa'y kaniti mawat ni Pastor Jesse manipod barangay Pagalabukay. Pimusay ti Mrs. na iti Agosto itatawin, gapu iti sakit na cancer, kalpasan iti 29 years sa panagserbi na kas OFW. Nakaawat ti 120,000 pesos manipod iti insurance, ken manamdamang umawat pa iti assistance, ken scholarship program para iti nauding anak da. Tagyaman kami nga rod sir, tapno dati kwa, pangrugian mi, ti siyempre, awan ni bakat kon, isunamat lang ti sapsapol kinyami, ta siyakmat ket, lakayak maten, 63 years old kon, so nga wanti pagsapula kon, so agyaman ta dati assistance nga naitid ti OWA. Bigbigan met ti gobyerno probinsyal ti sakripisyo ti OFW ang may bilang ang modern heroes si Pagilian. Let today a reminder to all of you, never alone in your journey. The government, through OWA and other local leaders, will always be here to guide and assist you as you start anew. Mabali na gundawayan ng returning OFW sa iti programa ti ahensya, lakit di saan na nalabes ng talo atawen, ang nakaawi din dito Pagilian. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.